Tá mis go bheith cantanne faoi aimimech na planaltanga monitorach feasacht agus taide agus tá má go bhheart faoi cholaán go na hábhar sin. Nus níon amach bag an íon bag cansa faoi cholaánach. Agus be má canfu freisin maidir le cinál an taithí tam hain na hábhar se ó ma haithí gobar mar ifigh planaltanga. So, chud má anam hain go hánsce puirú, so tógiú sa bhiltacht más na deú nach le ras a bhíl, mar ní bhín sa gin na riamh chuil na deú. Cha má coppla blion má gobad a golas saora, agus se an bhar thug má faoi dearan na riad go rom a ggéir bheith gobad leis an gailge machchan se agus curchan cín gailge. Rinne má chéim san gailge agus léon nasachan agus an sin bhí má gobad le hartá chábhlíonn go lebéidir snúdarras, agus rinne má scolareacht ran an planaltanga, agus an sin thug má faoi máisteacht planaltanga ag an ná céanna, agus fer má post an sin mar ifigh planaltanga líonar gailge bhála le choréoch, agus bhí man sin le hartá blion go lebéidir agus tá níos le breannagus cruc na carach mar ifigh planaltanga le hartá blion go le freisin. So, ní ramach chun mór an cansaíonna faoi aimimech na planaltanga go náisinta chuú ceistem gan sin íonnach tamachchan íonna réanas. Mar tá hepa go se antáhachtach go lárach múd faoi seo agus faoin dulchan cíine tá dinta go dtí seo. So ó chuir túús leis bros planaltanga, tá limisteir planaltanga, báid seirbhí gailta agus líonraí gailge ahananta rud nachráhanana agus is rud súnta sa chasin. Tá cuachaman agus costí dónacha sásta bheith lárnach sa bros planaltanga i ríist rud atá iontach. Tá plantanga scríbta go chola limisteir planaltanga, go chola bailla seirbhí gailta, go chola líonra. Tá os cían cadacha ifigh planaltanga agus ifigh ferbertha gailge freisin fostaithe fud na tíide. Agus ceann an rudí is tábhachtaí i mo thuúdam hain a réanos ná go bhfuil an planaltanga i méle phobal bhain réalta. So chola lábeo ar réidir na gailteachta tá Adelaide rud amháin rá faoin planaltanga, nó faoi imachta cíns tarsúil, nó faoi rutcíns déir ifigh planaltanga cíns, nó rutcíns ach tá ag chola ganna faoin amse. Beidir nach chuil chola céirtá gceist leis an planaltanga, ach tá ag chola ganna go bhfuil an planaltanga arsúil. So tá mepa go te an antáhachtach. Inis maidir se bhaimimecht na planaltanga ó me haí hain. So, is sé an sprichas smú atá leis bros planaltanga ná líon na gansaí léthol gailge a bhéadú mar sóchan i leog. Ach, tá mis ceappa go an táhachtach freisin gomach líon na gansaí léthol gailge á chuomhnú chamá. So, is iad sin na daoine a bhfuil gailge acu ó rúchais, nó a dólam a go gailge sa scoil nó sa gailteacht, ach beidir nach míon mór an fúnar ó gailge úsad, nó beidir nach míon na deisina sin acu í úsad. Cílann se sin ghfuil obair le duine ar rá sprichrúpa an éagsúil. A bhfuil riochtanas umlan éagsúil acu freisin. So iad siúd atá ggéir gailge ólam agus úsad níos minicí agus iad siúd a bhfuil gailge acu hana hain. So mar sin marall go bhfuil muide mar ifigh planaltanga ag ggéir deisnaí chur ar fáil go chola chumas gailge ón gháin tosathóir, sus go dtí na cansaí dúchasacha nó iad siúd bhfuil caiite níos aird acu. Caafar thuirt faoi dar go naibbró rudaí áirithe do grúpaí áirithe nach naibbró do grúpaí eile. So mar hampla i mo limisteir hain, tá bearna agus cruc na carach socht ar friúla na riide. Tá an éileh ar rangan í gailge ag cruc na carach, an éileh. So nílan ar a déileh céan arún sin na bearna. Ach ní chialann se sin nachhfuil si do gobad, nó nachhfuil an planaltanga gobad sa limisteir seo maialtar sin. Cialann se go bhfuil cinál riachtanas éagsúil acu mearna. So i mearna an sin tíad muid seach níos mó ar Circeal Chóra, nó ar de Glob Leabhar, nó rudaí mar sin, rudaí hir an deis go roioine an ghailge úsad. So, feasacht. Déitan hart bhíon feasachtanga agus feasacht na planaltanga gon lá leog ach ní amach cupnúmad, so ní mag leis níana. Tá má go láirt faoi an feasacht mar bhaineann se leis an bobbal i mó limisteir a chud ar nólas faoin obair tarsúlam. So na rudaí dionans mise chun an pobal a chud ar nólas faoi ceir tarsúlam. So, salódas mar sin, tá má gal bagan íon taid a dhéanana libinne, tá an ggóil chur an antarseach tá beagnach ag dean le busta dé. Agus tá sam, check-in al testin seo, tá má gal fiúirí bog a hart beag anín tá brúnar.
So, tá má chun coppla ceiste choirí, agus má bhhaine na ceistena sin lib tá má gáil fiúirí seasa sós, más féidir lib seasa. Nú lábhach ar náirde ach más féidir lib seasa bhach sé níos áir má feice se beliog an sin ce bhéh duine bhhaine na ceistena se lob. Ok, so, chuig ceiste liog tá má gáil choirí ní thug se bhád. Ceiste bhid hían. Agus banan na ceistena se freisin le cúntais, be má chuir coppla ceist faoi cúntais meán hóseilta, agus tá má cancer cúntais persanta inis. So, ní má cant faoi cúntais bhhaine leis an obair chorbe, ok? So, ceiste bhid hían. Seas sos má tá cúntais persanta agat ar Instagram. Agus na hasal se banis breanna í hart freisin a méid daoine tá hééis seasa. So, béidir hart ar leag an siúmar hééis seasanis? An simúl, ok? Agus más féidir le sí ríist. An dáracha, seas sos má tá cúntais persanta agat ar Facebook. Cinál an drám céanna? Ja. Ok, simúl, an bhá, agus más féidir le sí ríist. Nus beidir go mocht drugel ar chopla duine faoin ceiste. Ach, seasos má éisian tú le radio gachta nó stáisiún radio áúil nó chola lá a chur meas a gceist. Ach beidir chuig lá na seachtainna fiú. Mar tá minn go leor daoine géis leis radio lún go aine. Ja. Íontach, ok, so ní smúd daoine mai pa hééis seasan sin anhá. Ok, más gur sí ríist. Rácheist fácaí. So, ceiste bhí ceall. Seasos má bhíonn tú ag léomh popper nuachta chola heachtain. So, beidir bhir seachtain. Ok, simúl. So, rís má brendan sipártaach má cinn sib níla méid céanna daoine hééis seasanis. Agus má híonn sib síos ríist, agus an ceiste nach an sin éiste me lib. Seasos má léon tú leid nuachletar bháin chola heachtain. So, tá má cantar nuachletar a chuhhainint le nuachletar heolans beidir FG plan altanga eile hart, nó CLD áúla, nó ó na scoilinaí, nó isté an nóbaid. Ja, íontach, ok. So níla méid sin, ok, anhá. Agus bhfuil éon mhar lein cibhéh duine tá láthad an teanne, bhfuil hartar 150 duine beidir? Ja. So sin be gan íon taide dinta chuí beliúg inis. So trí beliúg an anna sinna úsáid, tá hartar 150 duine láthad an teanne. Agus tá hééis sé ceall in na ríide go bead na meán hóseilta agus an radio is smú úsad an daoine. Chun nuachta ceall nó chun feiceáil céir tarsú. Ach go leor daoine sin freisin a bhíonn sa léamh papar nuachta nó nuachletraí freisin. So, ó haí hain, seo chud go na bailí is éfachtúlach an fógrach daoine. So, éonhfuid a bhíonn frit cinn agraí amsa i mocht nó ranganí nó hebicad a hain. Chudm sús ar na meán hóseiltar dúsa agus sinm chola íirecht a chud sús ar na meán hóseilta leog ar na háir an leog, so Instagram agus Facebook, X agus Twitter tá duna chola íireachta te canál achar chuile a héad. Chudm an sinneteach san nuachletra, so tá nuachletram a chud amach bhfuil na mísa trí rifos, so chudm seach san nuachletra. Chudm fógra ar réidirn gachta, so ar chlár na bhógraí tá sé íontach, agus ní réadach sib méid daoine a hagans thugam ará gur chola siad fógra ar chlár na bhógraí faoi mochad imachtaí. Chudm fógras na papar nuachta freisin agus grúpaí WhatsApp, tá sam go rán an leog a grúpaí WhatsApp, ach is bailach íontach iad chun scéal scape, so wedintí chudm rudí seach na grúpaí WhatsApp freisin, agus riann daoine eile hart an sin iad sé íontach. Agus siod bailach chuile, so cadribh a churthula daoine a bhfuil anna acu ar chulachaine. So, séir atá gceist am lei sin ná well, beidir scéalbeg persanta faoi seo. Na a thosamise sa bost i meán na scrúg na garach, bhí me hartha trí lá sa bost na a chumaisteach ag cafébeg áúil, Tá me go méid sé chud agaí cin café tá cansa inis. Bhí díad chééis oscail sa gantar agus bhí antóí leis a réilge agus gur réilge churchan cín ag choirid, so láir me lob, dunis me hob céir a dionan smuid, cin na tachaí tá ná chuir fáil, agus ina riide bíon meiste an bhádróvinnic, bíon chud crunihe legus an. Ach tá acu sin inis go má céir a bhín arsúlam, céir a tá nánaíonna go gnólachtaí, go bhainte na háte, tuigann siad céir atá arsúil, so scapan siad san an scéal a gcónaí. Agus tá go leor daoine hééis síocht am agus rálam ó cholamid faoin na rangannaí ón café áid seán, ó cholamid go tú ná beidir takecht cin sa hurtt go gar nó maiall dúirt siad linne sa café seo. So sin bailach aonntach eile just anaáil ar roioine a bhfuil annach go ar cholachanna. Agus ábhar fasach de freisin, so dun a leá se hána hain ach.
ábharfeasachta atá le feiceáil, so na málaí beag sin siad ionintach nó fiú na cíistí sin chun ned a daoine picú sus gan na cíistí sin ar na meán hóseilta na bhíon ich óla sin ein rud a bhíontach. So sin bailach ar a freisin chun scéal scape. Nis monitóireacht, so tre seo cinál dochar mar ábhar na mó na monitóireachta. Stoi déanta chola effice planaltanga lom me pan ar iarnt má gúil se an dochar éfach na planaltanga a bheas. So na bailí is éasca chuna seo dhéana na déanamh na héireann, nó breanú ar líon na daoine a bhíonn sig freastal ar na himachtaí na ranganí. Tá sé dochar iad seo úsáid amháin na ríide mar na bhansfuid beidir ar an dár hampla tan sin am. So mar hampla am héin tam sin an rá go bhfuil ní rang gaeilge na seachtainna ar siúlainn marnach scrach na carach rud atá iontach agus tá os cían céad fiche duna chlóirithe faoi láthir go na ranganí. So te sin iontach bhean anna sin rá ach catú ceiste chun sin cibhéad go na daoine seo a bhés a láthir chola heachtain. Nó cibhéad go na daoine seo a hósa go rang gaeilge agus láras began on gaeilge le haid an tatan sin. A sin nach nó an gaige chudabe chutile an tatan, nó nach nó géon imimecht gailgeile nó géon chearcail córa, nó nach níiste le réidirn gailteachta nó le TG cehad nó hébice a hain. So sinad na ceisnaí chasmuid a chud. So tá móna monitóireachtáin an sin atá began í níos éfachtú le mé hapa. So na a bhíns me se láthir ag imachtaí na bhhaint meisteach chuig ranganí nó ag cearcail chóra, éisi na me leis na smuointe agus na moltaí agus éon eisiolalas atá ag daoine tá láthir. Is má am ceisnirí rint ag tead a chola héir mar rangana, nó tréis éon imimecht mhór agans me cos le ceardlan na scoilinaí mar hampla. Chun eisiolalas bhhailú le go mé man an na ranganí nó na ceardlan na ásúríis nó fiúchan eiceil ar fiú iad reachta le ríis. Bailach chuile anbhúnúsach chun eisiolalas bhhailú na bosca ceiste a chur an airde in scéalta ar Instagram, mar is brála daoine bheith a chur ceisnaí seachar sin, so sin bailach anha. Agus scéalta percentin sin tá scéalta percenta antáhachtach. So intre me scélín beg chuip. Tá ban I mo chud rangan gailge bhg sínse ó Vedacha. Agus tá sís na rangan gailge is mar tílam. I want to learn Irish because I'm living in the Gaeltacht. So tre an iontach. Thosa sí an na rangan gailge. Agus láháin sin tháinig sí seach am hééis an rang agus ó bhí si ar bís an scéil seinte chumstar sí Aoife, I need to tell you a story from this weekend. So they're mar okay, so she's aberluma. Agus dúirt si gur si thus mala clia le haid cóisiid an de seachtainna ribh sin agus go rá nid a daoine láthir bhí chud Anthony agus onclachaí agus colcearchaí agus bhí cholagan an. Agus bhí cinál grúpa WhatsApp cruthaíach an sin le haid an cóisiir se. So an láidir gan bhí si tucht as go gaiile ríist agus has a choláinú chuid teachtarchtateach Marions mu leo go rá. Oh, that was great, can't wait to see you at the next one and see you at Christmas agus hébice aon. A chuir sí seo an bhean atá imimeachchad rangan na gailge. An bhean bhagan seo Vedachagus nach chuir gailge ar be chuirbeice sal ar tháinig si. Chuir si teachtarchtateach in gailge. Agus dúirt si rutcíns cos le ó bhí de seachtainna ionintach agam bhí sé go astra beiceil. Agus duine ar roiine ina dhé sin thos a cholaghna beo a chur teachtarchtateach in gailge. Cholaghna beo ina dhé sin chuir sé teachtarchtateach in gailge. Agus cé gur se sin iontach. Ní bhachsad fós cinson chur eile bhí ag sin ar cholaghna bhí san grúpa. So beidir go necha duine cinnta go sin bhile gurtead ó ní ra seanmúí nach chunis chu teachtarchtateach an gailge, so beidir go nean an rangan na gailge. Nó gur duine cinn teile se blianana seo ar mar gailge le duna cinn beit an gcóine ceircail chóra an de seachtainna seo. nó. Ní just níl sad cinnéfacht bhí aige sin ar cholaghna beile bhí san grúpa WhatsApp. So siad na scéalta percenta sin atá táhachtach agus tá go gamad cinál cúnta sa chuineal arb sin freisin. Agus faoiad tá be nachtá géide. Ní amach began í beg cansa ar an ábhar se ar haide. Tá go leortaide dinta agus áionmh faoin planaltanga agus faoi aimimecht na planaltanga. Rud amháin antar dermad ar go minic na go mbeon daoine i tuairt faoi bháiseacht planaltanga cholah bliain agus trochtas chascríomh acu bhhainint leis planaltanga. So mar hampla scíomh me héon trochtas faoin talamh bhhainint pobl limseir planaltanga na ceann rua as na himachtaí agraitir mar chud in próses na planaltanga agus is costáid ar bhí sin ar an grúpa rathí a rua. So sin grúpa a bhíoch go amach riocht le chéile
chola heachtain agus rinne an costáid ar Edingrúpa sin. So, okay, an taide sin is beidir nach se anúsáid ach go leor daoine ach beidir go mach mas a go trip gur a grúpa cins mar sin bhhaú agus mat trip gur eiceil cecha raibbre se nó cinntád bhar bhain daoine as. Beidir go an taide sin úsáid a chuib. So tá mep gur bhíú tagháil íonna le daoine a rinne máisteach nó atá dhéanana faoi láthad agus fálamach más ábhar spéisi na trochta sin riomh beidir gur bhíú iad a léamh. Agus freisin bhriseach se a chuí an neidir sin ámach chuisteach I drochta sa scríomh agus gan éanana eile a léamh. So tá mep mo go leor daoine sásta na trochta sé riint lip freisin ar steirma méid sin. Bailach eile dhéanana me se taide an sin ná léanana leis na costí plan Alasanga. Duna muid a leogá seo. Ach mission is mar hampla níl me I mo chonaí sa limisir plan Alasanga ina bhfuil me gobad. So ní bhíonn sam gúnaí in naibro ritcíns in naibro imachtáid nó ar rinneú hána ceisnaí bag mar sin, so duna me se lé leis go plan Alasanga sul go mu rud a bear ar bon. Agus faoi éire cean an bailí á na ide le taidí an canál stalcaducht nó stalking an cúntais me an hóseilta an FG plan Alasanga eile. Seo an bailach isá le smaointe áil. Mar feicisiip céir atású le limsteir eile agus feicisiip ar raide leis beidir. Agus ag de an le tá muid a leog a gobad a drón splachéanana tá muid a leog I ggéire an ghailge churchan cín agus chur le líon na cantarí léú le gailge. So tá mé go mu ná bheith gobad as lábh chéile leis sin íonna. So sin me se. Gur míle mágaí.